Azul fell-awen, a yessetma, a ayetma. Akken nuɣ tanumi, ar tedwilin-agi i d-nxeddem ɣef umezruy akked yidles n tmurt taqbaylit. Ussan iɛeddan, nemmeslay-d amek wigi, Imaziɣen-agi yellan akkin, i s-d-izzin i la Kabylie. Ɣef wakken neẓra, la Kabylie, zzin-as-d Imaziɣen, deg idammen-nsen neɣ deg iẓuran-nsen d Imaziɣen, acu uɣalen arabophones à travers le temps. Nenna-d, bran i ṭṭbel deg waman. Ayagi d ayen i ten-yerzan nutni. Tineggura-agi, deg iseggasen-agi ar dagi, deg wasmi xedmen akkagi, i rran tamaziɣt d tutlayt tunṣibt di tmendawt, c'est une langue officielle di la constitution algérienne. Suffɣen-d akk tuccar-nsen, suffɣen-d akk lkerh-nsen, Leqbayel. Heddren wway gar-asen d akkenni d tameslayt taqbaylit i terra tmurt-agi n Lezzayer d tameslayt tunṣibt neɣ une langue officielle. Annect-agi, nezmer ad d-nini tella kra n tidet deg-s. Acu d akkenni ma nwali tamendawt-agi n Lezzayer teqqar-d d akkenni tameslayt-agi n tmaziɣt d tameslayt tunṣibt, c'est une langue officielle, mais akken ma llant akk tmeslayin yellan sdaxel, mačči d taqbaylit neɣ d tacawit neɣ d tatergit, acu akken ma llant tmeslayin-agi n tmaziɣt yellan di tmurt n Lezzayer, uɣalent akk d tunṣibin. Ihi, Leqbayel tameslayt tunṣibt ar ɣur-sen d taqbaylit. Icawiyen, tameslayt tunṣibt ar ɣur-sen d tacawit. Itergiyen, la langue officielle d agla-nsen d tatergit. Imẓabiyen, tameslayt officielle i yellan ar ɣur-sen d tamẓabit. Annect-agi nettwali-t di tin n tidet, di tudert i nettidir. Neẓra-ten d akkenni yal asaɣlu, yal tamnaḍt di tmurt-agi tesɣaray tameslayt d agla-s. Ar ɣur-neɣ nekkni ulac ugur. Awi-d ukan ad nili nekkni, igad imir-nni, igduden imaziɣen nniḍen diɣen i sɛan azref ad idiren tilelli-nsen, tameslayt-nsen, idles d agla-nsen, mačči d ugur ar ɣur-neɣ. Ugur ameqqran, d nutni i ɣ-d-ikkaten, d nutni i yebɣan ad ɣ-snegren, bɣan ad ɣ-kksen. Nniɣ-d ussan-agi d akkenni Imaziɣen-agi neɣ les Berbères-agi i yellan ar tama-agi ufella, ar tmurt taqbaylit, agi ar ccerq, i Bgayet akkinna, Iǧiǧliwen-agi, Mila, Constantine. Xeddmen-d akkagi, yefka-yasen Facebook allal-agi-nni, neɣ yefka-yasen azref, tlelli n wawal, la liberté d'expression. Uɣalen d akkenni, bɣan ad ɣ-gezmen un certain pourcentage di la Kabylie, Ɛemmuca, Xerraṭa, Melbu, bɣan ad ɣ-ttawin, ttkellixen-ten d akkenni nutni mačči am Iqbayliyen nniḍen. Nenna-yasen xaṭi, lemmer kunwi d Iqbayliyen 100% am nekkni, am igad n Buqbu, am igad n At Ɛebbas, am igad Uẓeffun, am igad i yellan di Tubiret, neɣ di Lburǧ, Zemmura, Buda tameqqrant, Buda tameẓyant, ayɣer ara tetɛerbem? Lemmer tesɛam iseɣ n teqbaylit di Ǧiǧel akkinna, bɣiɣ ad d-iniɣ i Skikda neɣ di Qsenṭina neɣ di Mila, lemmer tesɛam tirrugza n teqbaylit, ur tettɛerribem ara iman-nwen. Akka. Meslayeɣ-d ɣef annect-agi-nni, ass-agi ad d-uɣaleɣ Leqbayel yellan ar d akessar, agi d yellan ar Mettiǧa-agi, neɣ kra akkagi di Lexḍariya akkinna, neɣ la région Lezzayer-agi tamanaɣt, xeddmen-d diɣen les pages, la propagande di Facebook, sur les réseaux sociaux-agi s umata. Bɣan ad bḍun la Kabylie n wadda, i yeqqlen akkagi ɣer lɣerb neɣ ɣer umalu, bɣan ad ten-awin, ad ten-ḥizzen, ad ten-kksen ɣef la Kabylie centrale, qqaren-asen d akkenni, kunwi mačči am Leqbayel i yellan di Sṭif neɣ di Bgayet. Ça veut dire, bɣiɣ ad d-iniɣ, akken ttkellixen Leqbayel i yellan ar ccerq, ttkellixen diɣenni, neɣ bɣan ad kellxen Leqbayel i yellan ar lɣerb, ar umalu. Qqaren-asen kunwi mačči kif kif. Donc Leqbayel-agi, Imaziɣen-agi-nni arabophones i yellan di Alger neɣ di Bumerdas akkin, i teɣremt-agi neɣ i la ville n Bumerdas d akessar, bɣan ad d-skecmen kra n tiktiwin i Leqbayel i yellan di Tizi Ɣennif neɣ di Draɛ Lmizan neɣ di Lexḍariya neɣ di Delles neɣ di Leɛzib, ad sen-qqaren kunwi mačči am Leqbayel n Bgayet, mačči am Leqbayel n Tubiret, tewwi-d ad tilim d Iqbayliyen nniḍen. Amek ara nili d Iqbayliyen nniḍen, nekkni d atmaten? Ulamek, ur nezmir ara ad nebḍu taqbaylit. Acu nutni, Leqbayel-agi i yesɛan iles-agi-nni arabophone, bɣan ad bḍun la Kabylie. yella wi ten-id-iceggɛen, neɣ yella wi ten-yettxelliṣen. Bɣan ad bḍun tamurt taqbaylit d icriḥen. Am igad yellan i Bgayet d asawen, neɣ di Mila, neɣ di Ǧiǧel, neɣ di Constantine, tekcem-iten tmaziɣt-agi tlata wussan, bɣan ad bḍun tamurt taqbaylit. Igad-agi yellan i Alger, neɣ di Blida, neɣ acu, bɣan ad bḍun diɣenni, ad kksen certain pourcentage di la Kabylie. Netta tafeḍ yettmeslay taɛrabt am aman, yeqqar taqbaylit mačči yiwet. Ay argaz, i melmi tessneḍ kečč taqbaylit? I wakken ad ɣ-teslemdeḍ taqbaylit i nekni, i d-ikkren deg idurar n tmurt taqbaylit. Nekni i yeẓran neɣ d kečč i yeẓran? Hata acu ara wen-d-iniɣ, ihi, ayetma, aysetma, a Leqbayel, anda ma tellam. Taqbaylit d yiwet, ama i Bgayet, neɣ di Tizi Wezzu, neɣ di Bumerdas, neɣ di Tubiret, neɣ di Lburj, neɣ di Sṭif, taqbaylit d yiwet. Les Berbères arabophones, teggar-iten-id tmurt-agi n Lezzayer, tebɣa ad tebḍu yid-sen tamurt taqbaylit s tkerkas-agi. Ihi, yal yiwen ad iɛass iman-is, yal yiwen yeẓra d acu-t, ad imuqel ar zdat, ad imuqel ar deffir, ad issali leḥsab-ines, d akken ayen akka akk i d-qqaren les réseaux sociaux-agi-ni d tikerkas. Tanemmirt, ar tufat.